bawb a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu heddi o Gapel Banc y Felin. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Croeso cynnes iawn i chi gyd. Pe bai amgylchiadau wedi caniatáu, fe fydd y Capeli Cymraeg Caerfyrddin yn cynnal i gwyl mawr Medi heddi, sef y gymanfa ganu flynyddol. Ar Sul nesaf, fe fydd yr Capeli Cymraeg yn yr ardal hon o Feidrym i San Cle hefyd yn cynnal i gwyl o fawl, ond nid fel na mai lenni. Ac ein bod ni yn yr ofaledd hon wedi ail agor ein capeli'n ddiweddar, ac ein bod ni'n cynnal oedfeion yma hyd yn hyn, does dim hawl gyda ni, fel unrhyw gapel arall, i ganu emynau yn ein hoedfeion. Ac mae hynny'n brofiad rhyfedd iawn i ni. Hynny yw, mae canu mawl i Dduw yn elfen bwysig iawn o'r addoliad. Mae yna sawl anogaeth yn y Beibl, yn enwedig yn y salmydd, i ganu mawl i Dduw. Dewch, medd y salmydd, canwn yn llawen i'r arglwydd. Molwch yr arglwydd, da yw canu mawl i'n Duw ni. Canwch i'r arglwydd gan newydd. A mae cynnal hoedfa heb ganu emynau yn brofiad rhyfedd iawn i ni. Ond nid yw canu emynau cynulleidfaol wedi cymryd lle eriod, wrth gwrs. O ganlyniad i'r diwygiad Efengylaidd yn ei 19fed ganrif y daeth y canu fod yn benna. Y gynulleidfa wedi cyffwrdd gymaint fel na allan nhw atal i hunain rhag torri mas i foli Duw ar gan. Ond ychydig o ganu emynau a gafwyd cyn hynny. Doedd yr hen Biwritaniaid, don nhw ddim yn awyddus iawn o gwbl i gynnwys emynau yn ei haddoliad.
Ond wedi'r diwygiad yn y 19fed ganrif ac o ganlyniad i bregethu Hywel Harris a Daniel Rowland, doedd y gynulleidfa ddim yn gallu peidio cadw'n dawel mwyach. A heddi, i ni'n chael i'n anodd iawn i gadw'n dawel hefyd, yn ei chael i'n anodd iawn i beidio a chanu amynau mewn oedfa. Rwy am i ni feddwl am ddwy adnod o'r Beibl, y naill o'r Hen Testament a'r llall o'r Testament Newydd, y naill o lyfr y Salmau a'r llall o lyfr Datguddiad, a mae'r ddwy adnod yn sôn am ganu. Ond mae un gwahaniaeth rhyngddyn nhw hefyd. Tybed e fedrwch chi weld y gwahaniaeth? Dyma'r adnod gyntaf o Salm 137. Sut y medrwn ganu can i'r arglwydd mewn tir estron? A dyma'r ail adnod o'r 5 bennod o lyfr Datguddiad, ac yr oeddent yn canu can newydd. Yn yr adnod o lyfr y Salmau yn gyntaf, sut y medrwn ganu can i'r arglwydd mewn tir estron? Yn yr adnod hon, ni'n clywed am bobl heb gan yn eu calon, heb awydd o gwbl i ganu. Pobl o ddim yn dymuno canu. A pham? Wel, alltudion nhw Mabilon, rhai y geith glidwyd yno. Ac yno am Mabilon o'n nhw'n hiraethu am eu cartre, yn hiraethu am Sion, yn hiraethu am Jerusalem a'i theml. A dyma rai o bobl Babilon yn dod ati nhw ac yn dweud, wel, canwch i ni, dewch a chan i ni, canwch i ni rhai o ganeuon Sion. Ond oedd gan y bobl ddim awydd o gwbl i ganu. Doedd dim chwant o gwbl ar nhw i roi bysedd ar eu hofferynnau na'r galon i ganu. A dyma nhw'n gofyn, wel, sut y medrwn ni ganu can yr arglwydd mewn tir estron? Hynny yw, sut ych chi'n disgwyl i ni ganu? Ni'n hiraethu am fynd gartre. Sdim o'r hwyl arno ni ganu. Mae popeth yn mynd yn ein herbyn ni. A sut yn wir y bydd y disgwyl iddyn nhw ganu yn llawn bywyd a brwdfrydedd mewn awyrgylch mor ddiethyr ac anghyfeillgar? Pobl oedd rhain oedd wedi colli hyder yn llwyr. A dyw i ddim yn ormodaeth i feddwl falle fod llawer iawn o Gristnogion heddi yn yr un cyflwr â nhw'n union. Wedi colli hyder yn llwyr. A falle bod yr un gan yn cael ei chanu heddi gan rai sef sut y medrwn ni ganu can i'r arglwydd mewn tir estron. Nawr, pryn bod neb ohono ni mewn perygl o gael ein cludo, ein cario i ryw Babilon, a bod ni'n yn alltudion mewn tir estron, ond falle bod ni'n timlo bryd i'w gilydd fod Babilon wedi dod ato ni, a'n bod ni raddau helaeth iawn yn alltudion yn ein gwlad ein hunain. I ni'n clywed yn rhy aml o lawer yn dyn ni am gymunedau yn chwalu, yr iaith yn diflannu o ardaloedd, yr hen arferion yn cael ei dileu, y ffordd Gymreig o fyw yn pellhau, digon i beri ni dimlo am bell i waith ein bod ni'n alltudion yn ein hardaloedd ein hunain. A falle bod yr un peth yn wir i raddau helaeth am aelodau o Eglwys Iesu Grist. Yn timlo bryd i'w gilydd ein bod ni allan ohoni yng Nghymru, gwlad y cymain fawr canu, a gwlad y diwygiadau. Ie, pa fodd y canw ni gan i'r arglwydd mewn tir estron? I ni di colli bach o hyder yn dyn ni. Ond gadewch i ni droi at yr ail adnod sydd dan ystyriaeth gyda ni heddi, mwyn cael rhywbeth bach i godi'n calon ni, i godi'n ysbryd ni. I ni'n troi at llyfr Datguddiad, sef llyfr ola'r Beibl, ac at adnod sydd yn ein harwen ni at awyrgylch gwbl wahanol. Awyrgylch yn llawn hyder, awyrgylch yn llawen a gorfoleddus, a dyma'r adnod. Ac yr oeddent yn canu can newydd. Yr oeddent yn canu can newydd. Ioan Pierre geiriau hyn, a mi roedd ei hun yn alltid ac yn garcharor ar ynys Patmos ar y pryd. Ac os bu rhywun eriod ar heswm dros bido a chanu can yr arglwydd mewn tir estron, Ioan oedd hwnnw. Yn ei alltudiaeth, fe ysgrifennodd Ioan ddogfen, a'i hanfon at ei gyd Gristnogion. Ac fe wnaeth hynny mwyn i calonogi nhw
yn ei treialon. Ac yn y ddogfen honno mae Ioan yn disgrifio'r Cristnogion ffyddlon yn ymateb i bresenoldeb ysbryd Duw yn ei misg fel hyn yr oeddent yn canu can newydd. Ac mae'r rhan o'r gân yn nhw'n canu yn lled gyfarwydd i ni bydden ni'n tybio. Nawr te, yn y dyddiau pam oedd mynd ar gymanfoedd canu yn ein gwlad, oedd rhaid cael anthem yn doedd ym mhob cymanfa. Ac fe fydde aelodau o gapeli gwahanol yn gofyn i'w gilydd am eu cymanfaoedd, beth sydd â chi leni? Ac ystyr y cwestiwn hwnnw oedd, pa anthem sydd â chi leni? Pa anthem i chi'n canu leni? Ac ambell waith bydden nhw'n ateb o y werddi sydd â ni leni. Hynny yw y werddi neu yn Gymraeg, teilwng yw'r oen. Teilwng yw'r oen i dderbyn gallu a chyfoeth, doethineb a nerth a'n rhydedd gogoniant a mawredd. A dyna'n union oedd can y bobl hyn yr oedd Ioan yn ei cyfarch. Dyna oedd ei can newydd. Dyna oedd y gan newydd yr oedd y Cristnogion yn canu y bu Ioan sôn amdanyn nhw wrth ysgrifennu atynt. Dyna oedd ei can newydd. Y werddi, teilwng yw'r oen. Ac o'n nhw'n canu'r gan yn hyderus iawn. Teilwng yw'r oen i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, a'n rhydedd gogoniant a mawredd. A pha rhagorach gan y gallwn ni ganu, na chanu'r werddi. Canu teilwng yw'r oen. Fe allwn yn wir ail ganu hen ganeuon Seion, a'i canu nhw'n hyderus a gorfoleddus, falle ddim ar goedd, ond fe allwn ni gwneud nhw'n anthemau i'n bywydau. Beth am gitsgan yr Hallelujah gan Handel er enghraifft, ac i fi a deyrnasa yn oes oesoedd. Pam oedd Handel yn cyfansoddi'r gitsgan honno, fe gafodd e brofiad a ddisgrifiodd mewn geiriau fel hyn. Roedd yr holl nefoedd wedi agor o flaen fy llygaid, a chefais fy'n rhechu gan ofn. Fe gododd y brenin yr holl gynulleidfa ar ei trad, pan ganwyd y Meseia am y tro cynta yn Covent Garden yn 1734. Codi ar ei trad mewn ymateb i'r Hallelujah. A gwych o beth fyddai ni gerdded trwy'r cyfnod rhyfedd a dryslyd hwn, gyda'r Hallelujah hwnnw yn ein calonau ni hefyd. A beth am eiriau un o gitganau Elijah gan Mendelssohn? Chi'n cofio'r geiriau? Na gofnwch gan fod cymorth yn agos. I ni gyd yn ofni rhywbeth. Gall ofn fod yn adeiladol, ond gall ofn fod yn ddinistriol hefyd. A phan ddaw ofn i'n rhannu, ac fe ddaeth ofn i'r rhan y disgyblion, ysgofiwch chi. Fe ddwedodd Iesu wrthyn dy bydde Duw yn rhoi nerth iddyn nhw. Ond ac ofnwch, pidwch â chael ofan, meddai Iesu Grist. Pidwch â chael ofan, y mae cymorth ger llaw. A gwych o beth fyddai ni gerdded drwy'r cyfnod rhyfedd hwn, gyda'r gan honno hefyd yn ein calonau ni. A chada Duw yn ein nerthu wrth i ni wynebu ein hofnau heddi. Gwrthod canu'r hen ganiadau wnaeth y bobl oedd wedi halltudio'n hir Babylon. Doedd dim hwyl ar nhw ganu, dim chwant ar nhw ganu o gwbl. Canu can newydd oedd y Cristnogion yma Ioan yn ei cyfarch o'i garchar ar Ynys Patmos yn gwneud. Ond i ni heddi, mae angen i ni ei canu yn dosau. Ei canu'n hyderus, a'i canu'n orfoleddus, a'i canu yn arwrol. Ond does dim hawl gyda ni ganu. Yn wir, fedrwn ni ddim canu o gwbl ar hyn o bryd, ond fe allwn ni i ganu'r hen anthemau, allwn ni ganu nhw fan hyn yn ein pen, ac yn bwysicach na hynny, allwn ni ganu nhw fan hyn yn ein calon yn gallwn ni. Ei canu o'r newydd. Ei canu fel petai ni canu nhw am y tro cynta riod, a'i gwneud nhw'n anthemau ar gyfer ein bywydau ni. Teilwng yw'r oen. Hallelujah. Ac nac ofnwch gan fod cymorth yn agos.
mwyn I enw. Amen. Rwy'n canu fel can ar aderyn, yn hapus yn ymyl y llu, a dyna sy'n lloni fy nodyn, fod Iesu yn geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Rwy'n canu o'r feddwl, fod Iesu yn geidwad I mi. Rwy'n gwenu fel gwena y seren, o'r nefoedd yn loyw ei bri, a dyna pam rwyf mor llawen. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Rwy'n canu o'r feddwl, fod Iesu yn geidwad I mi. Rwy'n wyn fel y lili fach dyner, rwy'n gwenu yng ngôl Calfari, gofalu amdanaf bob amser. Mae'r Iesu sy'n geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Rwy'n canu o'r feddwl, fod Iesu yn geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Mae'r Iesu yn geidwad I mi. Rwy'n canu o'r feddwl, fod Iesu yn geidwad I mi. Gweddiwn. Tydi sy deilwng o llwm can fy nghrhiwr mawr am Duw. Dyddoniau di o'n hamgylch maint bob awr y rwyf yn byw. Arglwyddyn Duw, un o'n yn awr mewn gweddi, wrth I ni dyfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân, oherwydd mae ti ythydi yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. Ac yn ni'n diolch I ti arglwydd am y gwahanol ffyrdd I ni'n medru dyfoli di. I ni'n dyfoli di wrth I ni ddarllen dy air di, ac wrth I ni gyhoeddi a rhannu dy air di. I ni'n dyfoli di wrth I ni danech di mewn gweddi fel hyn. Ac yn ni'n dyfoli di hefyd ar gân. A diolch I ti am y ddawn arbennig hon o medru canu mawl I ti. Diolch I ti dy fod ti wedi ysbrydoli y mynwyr ar hyd yr oesoedd I greu y mynau arbennig ac I osod y geiriau hynny ar gerddoriaeth. I ni'n diolch am bawb sydd wedi cyfrannu I ganiadaeth y cysygr yn ein cenedl ni.
Ac nad ni'n medru canu mynau heddi wrth daddoli di arglwydd eto, mae'n siŵr gen i bod geiriau ambell i emyn yn ein meddwl ni bob un. Y geiriau yn dod nôl i'r cod drwy'r amser. Yn wedig o bosib yr ymynau hynny ni wedi dysgu pan o'n i'n blant. Iesu tirion, gwel yn awr. Dwy law yn erfyn sydd yn y darlun. Dowch blant bychan, dowch i foli'r Iesu, caria Duw, caria Duw. Diolch i ti arglwydd am bopeth a ddysgon ni pan yn blant yn y capel yr ysgol Sul ac yr aelwyd. Ac falle nad oedd popeth yn gwneud synwyr i ni ar y pryd, diolch bod y geiriau hynny gyda ni o hyd ac yn gysur ac yn obaith i ni ar daith bywyd nawr bod ni wedi tyfu'n hun. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddynt sydd. I ni'n diolch i ti arglwydd am deglws di ac ein bod ni ar wasgar ar hyn o bryd eto i ni gyda'n gilydd. I ni'n gweddio dros bawb sydd bellach wedi hagor drysau capeli, gweddio arglwydd y bydd bawb yn ddiogel, bydd pawb yn arfer syrmu'r cyffredin a gras ac ymynydd. Ni'n gweddio hefyd arglwydd dros bawb sydd yn parhau i hunan ynysu. A thros yr heini sydd yn hwynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. I ni'n gweddio dros bawb arglwydd sydd yn dioddef o gynlyniad i Covid-19, hwythau neu aelodau o'i teuluoedd a'u cylch, yr heini sydd yn galaru ac yn hiraethu am ynwyliad hefyd. Ac ni'n gweddio dros bawb arglwydd sydd yn gweithio yn y sector iechyd, bobl sydd yn cysuro ac yn gofalu am y cleifion, bobl sydd yn dangos gofal a chonsern. Diolch am bobl proffesiynol mewn sawl maes sydd yn gorfod ymdopi â sefyllfaoedd newydd o gynlyniad i'r pandemig yma. Ond arglwydd i ni'n diolch i ti, dy fod ti yn ein helpu ni rhyw ffordd i addasu, hyd yn oed fel eglwysi. I ni wedi addasu ac i ni'n ddiolchgar. Yn ddiolchgar arglwydd dy fod ti wedi agor ein llyged ni, dy fod ti wedi rhoi gweledigaeth i ni, i fedru cyflawni'n gwaith a'n cenhadaeth ac i fedru gyhoeddi'r air di, mewn ffyrdd newydd ac mewn ffyrdd ffres. Bendithiad y fobl di ym mhob man heddi arglwydd, pwy bynnag i nhw, pa beth bynnag maen nhw'n gwneud a beth bynnag i'w hamgylchiadau eu sefyllfa. Bydde diddynt deimlo dy bresenoldeb di'n agos iawn iddyn nhw. Clywai'n gweddi felly o dad, a madda i ni bob bai a phechod yn derbyn di. Ni'n gofyn hyn nid yn enw'n hunain o gwbl, ond yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A'n dysgodd ni fel teulu i weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn yna i'n diledwyr. Ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
i chi am ymuno ni ar gyfer ein heddoliad heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn iach a diogel. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.